Pamiarsa, ring tengahing panglimbakan jaman sakadi mangkin, utsaha antuk ngemit kasucian miwah kelestarian wisata puri patut kasumakanin. Sakadi ring Puri Agung Peliatan, panglingsir puri matutang uger-uger mabusana majeng para pangrauh wisatawan. Kawéntenan wisata puri ring Bali janten akéh pisan sané pinaka warisan tetamiang daweg riin. Silih tunggilnyané ring Puri Agung Peliatan sané sampun kaloktah kantos ka dura negara tur pinaka panaut utama wisatawan ring wewidangan Désa Peliatan Ubud. Punika mawinan utsaha antuk ngemit kasucian tur kelestarian puri kabuatang pisan. Panglingsir Puri Agung Peliatan Cokoda Gedé Putra Nindya maosang, silih tunggil upaya saking puri malarapan matutang uger-uger majeng para wisatawan sané rauh ka puri mangda nganggén busana sané patut. Saking pihak pengelola wisata puri taler sampun nyiagayang kamen, senteng wiadin destar, pradé wisatawan nénten makta busana inucap. Tentang, apa namanya, puri sebagai objek wisata, puri tidak memungut apa pun. Saya sendiri sebagai penglingsir buat aturan lah. Apabila tamu-tamu mancanegara datang, biasanya kan pakai celana pendek, pakai baju bebas dan sebagainya, kita tidak izinkan. Jadi kita tunjuk pengelola untuk menyiapkan pakaian adat. Kalau lakinya ya pakai destar dan sebagainya, mekamen, dan juga perempuannya juga ganti baju di sini, sehingga itu yang pakaian yang disewa. Maksudnya kita memang tidak pungutlah biaya. Ya, artinya apa? Mendukung pariwisata Bali sebenarnya tujuan kita. Panglimbakan wisata puri ring Puri Agung Peliatan janten pisan ngicén wesana ageng sajeroning panglimbakan pariwisata Bali pamekas ring Kabupaten Gianyar. Nanging ritepengan pandemi COVID-19 sakadi mangkin, wisata puri durung kabungkah santukan kantun nyantosang pawarah saking pamréntah. Anutin prokes ring Puri Agung Peliatan taler sampun nyiagayang piranti sané kabuatang sakadi genah ngwajikin tangan miwah matutang samian angga nganggén masker. Juliana miwah Gung Dalem, Bali TV.